LCBN zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 June ni thum zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Dimosu peng i a ummi ralzam umnak pakhat ah eiding le ngakchia herhhai an va bawmh hna. YDF nih sac ralkap 35 an thah hna. Karenni ram ralzam cheukhat World Food Program nih a bawmh hna. Phasawng Bawlakhe ah din-ei chanhnak in a kirmi motor 40 cu Karenni phu fonh hna nih an doh hna. Motor pahnih le anti-drone tal in meithal pali an lak khawh. Hong Kong, Thai le Singapore chawlehnak phu pawl i tel in chawlehnak kong caamhmannak Lotte Hotel i an tuahmi cungah NUG duhlonak. Kani ah sac ralkap nih inn an duah caah Kinkhua inn 210 cu a ciam. Khuami thongkhat leng inn ngei loin an um, eiding zong an har timi tlangtar pawl an si lai. YDF nih sac ralkap 35 an thah hna. Joe in Kankaw lei a rami sac ralkap pawl cu YDF nih an kah hna caah sac ralkap 25 leng an thi tiah an langhter. June nihnih ni zing suimilam 8 hrawng ah khan Joe in Kankaw lei a rak rami sac ralkap pawl cu YDF Battalion 13 nih meithal le hriamngan he kan rak kah hna caah a hnu bik motor pahnih an rawk i sac ralkap pahra tluk an thi. Hliamhma fak a tuarmi zong an um tiah YDF nih cun an langhter. Cun mibawmtu a rami zong kan kah ṭhan hna i sac ralkap lei in a thimi an tam tiah an langhter chap. Mi bawmh ding in a rami motor pali cu landmine bomb kan rak puah hnawh ve hna. Cule cangka sac ralkap pawl i ṭhek in hmunhma an lak hlan ah hriamngan in kan kah hna caah sac ralkap lei pakul tluk an thi tiah YDF nih an langhter. Hi kahdohnak ah hin sac ralkap lei nih helicopter in miruak pakhat cu an phurh lio kan hmuh caah brigadier nakin a niam lomi ralbawi a thi hrimhrim lai tiah YDF nih cun an ruahdamh. Hi kahdohnak ah hin mipi ralkap YDF lei in ahohmanh hliamtuar zong an um lo. Karenni ram ralzaam cheukhat World Food Program nih bawmhnak a pek hna. Karenni ram ah innlo chuahtak in ralzaam dirhmun ah a dirmi cheukhat World Food Program nih bawmhnak a pek cang hna tiah theih a si. World Food Program nih hin bawmhnak pek hi a thawkka te lawng a si rih i khuami hna bawmhnak le ruahnak pek kan herh ko tiah World Food Program nih cun June nikhat ni ah khan an langhter. Karenni ram Luaiko khuapi chung le a kiangkap ah a ummi ralzaam 80,000 hrawng sin ah ṭhahnem caah tiin tirawl zeimawzat kan pek khawh cang hna tiah World Food Program nih cun an langhter. Asinain ralzaam an tam tuknak hmun Dimosu le Prusu hrawng cu an pe kho rih hna lo tiah khuami pakhat nih a langhter. Phasawng Bawlakhe ah din-ei chanhnak in a kirmi motor 40 cu Karenni phu fonh hna nih an kah hna. Motor pahnih le anti-drone tal in meithal pali an lak khawh. Karenni ramkulh Phasawng le Bawlakhe myo um sac ralkap ralhmai sakhan ah din-ei kuatnak in a kirmi sac motor tlar cu Karenni phu fonh hna nih June nikhat le June nihnih ah karlak thlak in an kahdoh hna i sac ralkap tampi an thi i sac motor lian pahnih, meithal pali le raltuknak cheukhat an lak khawh kong KNDF phu chungtel pakhat sin in theih a si. Mah sac motor tlar cu Karenni Tatmadaw KA KNDF Battalion 16 i fonh in an kahdoh hna i sac motor pahnih leng ah anti-drone hriamngan kuan, solar a permi meithal pali le kuan bawm, tepmah 66 uniform pawl an lak khawh hna. Motor tler 40 cu Thale khua ah kan kah hna nain a tlamtlin lo caah hnu ah kan pil ṭhan. A thaizing June nihnih ah a hmailei khua pakhat ah kan hngah i kan kah ṭhan hna. Sac lei a thi an tam i vanlawng in bomb an rak kan thlak. Kanmah lei nih zanlei suimilam 4 hrawng ah sac motor 36 nak le 38 nak tiin motor pahnih cu kan lak khawh tiah KNDF phu chungtel pakhat nih Yangkung Khet media ah a chim. Mah kahdohnak ahcun sac lei nih vanlawng in bomb an thlak i Kareni phu in ralkap pakhat hliam a tuar tiah theih a si. Hong Kong, Thai le Singapore chawlehnak phu pawl i tel in chawlehnak kong camhmannak Lotte Hotel i an tuahmi cungah NUG cozah duhlonak. Hong Kong, Thai le Singapore chawlehnak phu pawl i tel in chawlehnak camhmannak cu sac hmunhma ah sakmi Lotte Hotel ah an tuahmi cungah NUG Project Finance le Investment Wanci zung in an duhlonak thawng an thanh. Mah caan hmannak cu Hong Kong chawlehnak le chawhrawlnak zung nih sponsor in a bawmh i Lotte Hotel ah nihin June nithum ah an tuah. Mah thawngthanhnak chungah an langhtermi cu sac nih hramhram in thahnawnnak a tuahmi ruangah ramchung ah buaibainak a chuah lio ah Myanmar mipi dirhmun in a rianṭuan hawi sin ah zulhphung neimi rianṭuan chawlehnak pawl aa ruahchan tiah aa tel. Asinain Hong Kong cozah i phungning in tuahmi zung simi Hong Kong chawlehnak le chawhrawlnak zung nih atu caan hmannak puai ah an bawmh hnanak hmuh a si caah ka lungṭha lo tuk tiah thawng an thanh. Cu pinah Lotte Hotel ah tuahmi meeting ah a kaimi Myanmar Hong Kong chawlehnak le sehlei rianṭuantu hna board chungtel chungah sac ngeihmi Myanmar chawlehnak Upai Limited le chawlehnak lei rianṭuantu Hong Kong company V-Power le Myanmar ralkap zung ngeihmi hmunhma ah Seoul Square Project a tlaitu Shangri-La in palai pawl an i tel. Mah company pawl cu an chawlehnak i a miak pawl caah Myanmar ralkap nih thilsual a tuahmi a fakmi sualphawtnak ah phaisalei bawmhnak a tuah caah Lotte Hotel, V-Power le Shangri-La telh in sac ralkap sualphawtnak ah aa pehtlaimi company pawl cu duhlonak an langhter i investment zong lak ṭhan ding in nuhrin covonak lei cawlcangmi Justice for Myanmar phu zong nih forhfial nawlnak a tuah. NUG Project Finance le Investment Wanci Zung thawngthanhnak ah sac ralkap le Lotte Hotel kar chawlehnak pehtlaihnak cu a langsar ngai bantuk in Lotte nih hotel hlan man zong sac Ministry of Defense Myanmar ah a pek caah mah hi war crimes miphun hawi cungah sualnak tuahnak le miphun cihmih thahnawnnak caah nawlngeimi sac bawmhnak hmunkhat ah rianṭuanṭinak tiin ka hmuh tiah an langhter. Cu pinah mah bantuk puai hi Lotte Hotel ah an tuahnak nih sac lei a miaknak lawng si lai i a dang hohmanh a miaknak hmuhnak a um lai lo. Hnahnawhnak tu a chuahter lai tiah an langhter chih. Kani ah sac ralkap nih inn an duah caah Kingkhua inn 210 cu a ciam. Khuami thongkhat leng inn an ngei ti lo. Eiding zong an har. Sagaing ramṭhen Kani Kingkhua cu May 16 in ni 27 kar ah sac ralkap nih inn an duahpiak hna i inn 210 cu an ciam dih hna pinah khuami thongkhat leng inn ngei loin an ṭhudir hna. Din ei le thilpuan zong an har ngaingai hna tiah Chindwin Nuai U sin in kan theih. Sac ralkap pawl nih sangpalawng pariat he May ni 26 khan Chindwin tiva in a vun rami Kinkhua cu luhhnawh in an duah hi a si. May ni 27 zongah sac le Pyusawṭhi pawl nih inn an duah nolh i mipi inn 210 le tilawng panga zong an ciam dih. Cun khuami hna zong thongkhat leng an zaam hna. Eidin le hruk-aih zong an harsa ngaingai hna tiah theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm. Kan page ah mithar na si ahcun like, follow le share nak in kan bawm ve. YouTube channel zong ah subscribe tuahnak in kan bawm ve.